Bueno, depósito montado. Creo que todo está conectado. Voy a hacer la primera prueba de alambre. De arranque, de alambre digo yo. Como ves, esto está completamente frío. Bien, entonces doy contacto, cruzo los dedos. Correcto. Está intermitente. Arranco. Bueno, hasta el momento estupendamente. Sigue funcionando. Ahora voy a sangrar el freno trasero.